Di masjid ya? Kambingnya ngamuk nggak, Dek? Iya, tadi ada yang ngamuk. Ada yang batuk juga kambingnya ya? Tuh kambingnya di situ. Oh, iya. Kita lihat sapi, let's go. Berapa, Aslin? Hitung coba. 3. Ada 10 ya? No, 10. Tuh ada 2 lagi, 11, 12, 11 sama. Kambingnya ada berapa, Dek? Kambingnya, Dek? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Banyak, ada banyak kambingnya. Kambingnya lagi dikasih makan nih. Sapinya warna apa, Dek? Sapinya warna putih sama coklat. Putihnya ada berapa? Putihnya ada berapa? 2. Ada nggak, Dek? Ya. Oh, ada motor kan? Nah, yang hitam sekarang. Apa kasih? Nah, terus. Berani. Ini satu lagi, Dek. Ini dia lapar. Sama ininya ngasihnya begini. Nah, biar tangan Dede nggak digigit. Nggak gigit sih. Dia ambil semua mati. Kambingnya lagi ngelamun. Kambingnya lagi ngelamun. Kambingnya lagi ngelamun. Makan kamu atau enggak? Puasa jangan. Wow. Kambingnya puasa jangan. Ya, batuk pilek tuh. Yang ini aja deh, yang ini. Nah, dia mau, dia lapar kali dia. Nah. Kambingnya lapar, yang ini deh kasih. Ya, habis ya. Tuh di bawah satu, Dek, ada, Dek, jatuh daunnya, Dek. Nah, ada yang berani. Dia lapar kambingnya, tahu deh. Nih, kamu makan dulu. Terus deh, udah kasih nggak apa-apa. Oh, dia lapar. Kambing. Kerbau apa sapi sih? Tuh yang mana? Tapi emang ada tanduk. Coba, Dek, kasih, Dek, nggak mau ya? Kan, Hah? nah kalau digigit dia. Ntar batuk kambingnya. Tadi kambingnya yang batuk yang mana, Dek? Kambingnya yang batuk yang mana? Yang putih ya?
iya, kalau karbo panjang kalau. Dede kotor, kotor. Kita kentut kambingnya. Kambingnya lagi makan jadi nggak.